Koj hais seb mas koj tias Nuj Nplhaib tuaj, Nuj Nplhaib caum tsov tuaj, tsov tuaj pw ntawm no, Nuj Nplhaib ces tuaj nrog tsov pw no. Tsis muaj yoov heev, yog tias tuaj ntev mas muaj tiag lauj. Nyuam qhuav tuaj txhob muaj ntxhiab heev heev, txhob tsw ub tsw no no tsis ntshai ne. Yus mas tsis tshua tau paub no tias tim kaj no tuaj mas yus nte tshav ntuj tej niag tsis paub sov lawv mas nte kev lawv sov lawv meem yus cov nte tiag tseem yus. Qhov koj tsis tau no mas tsis tau no koj mus meem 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 ib chim na. Yus lawv tias noj noj no yus tseem tsis tau tshua tau no no thiab. Yog no tuaj mas ces mus nte tshav ntuj tseem no tiag. Ib tag kis xwb ya tau ntuj na. Peb pem peb ciaj xa lawm ib ntag nrog. Ib xa ib ciaj peb tso hmab ntshav nrog kawg los ib ciaj los txog mas dej. Yog tseem cem ces khiav teb chaws tsis nrog yog nyob yog. Tau nas los neb hais tsis ces hais tso tso los. Tias yuav mus tsev los tab tseem tau nas thiab na. Nas ces peb tsis noj. Peb tau ib tug nas, nas liab qab. Liab qab. Koj saib liab qab ploog tias lub caj qaum twb tsis muaj plaub tiag. Hnub dab mas hu li nas liab qab, dab Hmoob Lees hu nas liab txig no. Yog kawg mas. Ib chim ua tau siab siab mam tso ne. Tso ib qho txuas ib chim mam txuas na. Tsw qab rog ntxiag tuaj txog no, tsw plaub nas ntxiag. Tsw plaub nas twb ntxuag nyuag mov las. Tsis hnab tsho kiag ntag. Rau kua ntau os. Muaj cov phuav npog. Tsis yog, raws li kuv xav mas tus ko me dhau lawm, muab tso ib lauj kaub kua rau muab cov phuav npog tag tag mus, cia haus kua ntag. Cov nas mas Hmoob Lees hu nas liab txig no, tab peb Hmoob no peb hu nas liab qab. Kuv nyob tom tsev mas cov no mas kuv tsis xav noj tiag, noj ntau dhau os. Koj nyob tom tsev koj twb haj tsis tau noj. Tsam koj tso, tej mas haj yog mas koj twb tau noj mas tseg ces peb noj. Npaum li no na, cov phooj ywg na. Tsam koj nyob tom tsev koj tso quav nas haj tseem tawm pob txha nas tes taw nas. Noj nqaij ua ib ce tej ua nas tag thiaj rog tsis tau mog. Muaj nqaij nas no dhau ntshe tso quav nyuam nas. Tias tso quav nas, yus twb luag ua nas ho. Kub tuag ntag na, tus no kub tuag ntag na. Rov qab ces mus ntes ciaj los thiab. Phais kiag, phais kiag ntag, phais kiag tsam no. Phais kiag lug. No, zaum tsaws thaij puag nram no thaij. Yog muab thaij rau lub niag es ua koj xwb mas. Tiag. Ua li twb tau, sim tso loj koj twb tau. Tiag, tab tom ntxuav lauj kaub ua kua nas. Ntshe lawv twb tsis tau, lawv twb tsis tau laib tus nas no kiag thiaj tsis muaj los cam pob. Kuv tua no na, tus no. Ob tug no sib txeeb tua tias yog leej twg tua los. Kuv tua ntag ho yawg. Tab sis lawv tias yog lawv tua no ces tsis pom qab hais tias. No lub ris na, cov no yog ris plob na. Ris plob mas yog tus tua na. Nas ntshai ntshai li. Ib tug maum puas yog? Maum nas liab qab na, maum nas liab qab na. Hais li ko mas zaum no txiv neej noj maum nas lawm. 5 xyoos tau noj ib zaug los. Tus nrad yog thawm tsuav nas ne, ntoo lub kaus mom es thawm tsuav nas ne. Ub, nqaij txooj lawm. Twb yuav poob ib qho, sab nrad los twb yuav poob ib sub. Koj tsuav poob koj cov ntag na. Laub kiag kib thi the na noj kiag. Ua no xwb tsam ib ntsis kub nplaig os. Qab kawg. Tso kiag qhov cub tias no tso ib qho dej no pab tub ntxawg. Muab kuv lub tais puas tab na, kuv tais puas tab twg na. Thiab xu lub loj loj tod na. Tsis pom, tsis pom, tsis pom, tso hauv, tso hauv thiab pom. Tso puag hauv ub thiab pom. Tso tag. Tso me ceev na. Tsis pom. Nej mus noj na, tsis noj me ceev mas cov ntawd yog ruam tshaj npua lawm. Twb muab kib kib mam coj los rau. Yog no tsaws kiag tso saud li. Tseg tau ob peb lub hnub tsis tau noj. Dob tso tso, dob tso tso. Pliag kuv noj taub hau es muaj hlwb yom. Koj txhob noj taub hau, koj noj ncej puab xwb. Noj taub hau muaj hlwb yom. Mus no peb mas ntsib nqaij qab kawg li. Thaum tas lawv tias lawv mus tsev no kuj tsis kheev kiag na, twb pas tsis kheev peb tau nqaij nas no. Yog tias tag kis yog ib tsis tuaj no, yog nyob nram tsev no tab peb yuav tij qees yog tuaj xwb. Peb tias koj tsis muab cem tau nqaij nas noj no yog ces ntshai ces tuaj. Peb tso nram tsev yog twb tso qab. Tso los. Tso ntsev tsis tau. Tso rau, tso nws rau. Lub kiag dej kiag lawm. Lub dej tib tsam tsis tau tso nws. Peb hais rov quav xwb ne. Peb tias tso nws npaug xwb, peb hais rov quav xwb ne. Tso tiag rau, tso qhia qhov ko rau. Noj tsis tas lawv tseem tshuav lawv. Rau kuv cov phooj ywg hauv peb noj na. Hauv pas cawv ntej tso ib pliag tsam noj nqaij qaug na. Muab los muab los kuv haus ntej. Nej cia na, kuv haus cawv ntej na. Saib na. Yog cawv no tau kawg tiag. Muab ua peb. Nej meem kais peb noj. Nej kais peb noj. Tus tsheb keb mas neb tus tsawg. Saib puas qab koj noj puas qab. Tsis qab ntsev puas yog? Qab ces koj tseem mus puab ntsev rau thiab na. Noj kev daim seb, noj kev daim no ntshe pom kiag tom tsev. Qab kawg li.